Läks üle ootuste hästi. Mis see tähendab? Me võtsime mõned punkti. Paar või rohkem? Paar ma loodaks kindlasti. Aga üldiselt rahul või järgmisel aastal uuesti? Su koht on nende. Väga hea, aga siis sees on maha tulemine ja natukene kasutust. Ja sees saab ka teisi korrusel toitustamine, nii et saate ka süüa. Võistkond nr. 47 on saanud.